Uxolo lwenkosi Yesu Kristu malube nani bazalwane nonke, ndiyanibulisa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Othethayo ngubongikazi Mvani ngokuzalwa e-Eastern Cape eMqanduli. Ndisindisiwe, ndiyakholwa uYesu Kristu inkosi yena yedwa. Ndiyamvuma imihla ngemihla, nakule video ndiyamvuma ndithi nguye yedwa uKristu Yesu inkosi efanelwe kukhonzwa abazalwane. Ndihlele etafileni ndihlele etafileni apha abazalwane, nditya kamnandi. Nditya ntoni bazalwane? Nditya umbona. Yazi njengoba ndisitya lo mbona nje ndike ndathi sekumzuzu ke siwutya umbona ekhaya labafundi. Ndingumfundi kaYesu Kristu, ndilibele ukusho. Ndishiye konke, ndincame konke okungokwale lilizwe, ndalandela uYesu Kristu. Ndiyamlandela ke imihla ngemihla. Inkosi ithembekile. Singekafike ukugqibelele, ndingekagqibeleli, kodwa nje ndiyawubona umehluko kude kwalapha nje. uThixo endinceda kakhulu izinto ezininzi. Ndiyakhula ngokholo nangoqonda ilizwi lenkosi. Ilapha ke bazalwane indaba, kuba yabona lo mbona, laa mbona uthenga estrateni xa uhamba edolophini, uthenge koosisi noomama bethu abawuthengisayo umbona, okanye laa mbona uthenge eShoprite, uthenge eSpar bazalwane. Nje ndinento ethi nanku umbona, nanku umbona ophilileyo banxele, nanku umbona ophilileyo bazalwane. Organic. Anditsho kuba kutheni, kodwa nje ndiyawazi umbona endiwuthenge etown estrateni, ndiyawazi umbona endiwuthenge ezishophini, ndiyayazi taste yawo. So ndihle lapha ndiyaqhathanisa uba tshini ayisinguwo bazalwane, ayisinguwo ngenene. Khona into elahlekileyo. Uyabona umongo ubumnandi bombona awukho kulaa mbona. Lo mbona ke utyalwe egadini, wankcenkceshelwa imvula yenkosi. Akukho chemical, akukho zibulala zinambuzane okanye zi-insects ezidlayo, kodwa nje ngumbona otyaliweyo, wahlakulelwa, wakhula. Ndandikhona siwutyala ekhaya labafundi, ndikhona sivunile, siyatya umbona, kumnandi. uThixo uyasinakekela kuko konke ke bazalwane. Asiphakamisi ukusebenza kwethu, asiphakamisi ntoni, kodwa nje singqina amandla kaThixo. Lonke uzuko, lonke udumo, yonke imbeko mayibe kuThixo senyangweni bangcwele. Ndiyalithanda kakhulu. Khawuthi ke ndilume nijongile. Ndilumile. Okay, uthi ubhuti wam ke bazalwane mani sose ndiwulume nobhatata. Sose ndinibonise uba nobhatata silimile, savuna, sitya ubhatata ke ngoku. Baye baqobule ke amaxolo, kodwa mna ndiwuthanda unje. Ndizawuvele ndiwulume nje ukanje bazalwane, ndinibonise umnandi. Amen. Hallelujah.